asi sa veel oled. Tõmban aaksu. Ja siit tuleb Eesti parim driftisõit ja nüüd läheme siia kurvi. Vaata. Täna on nagu nüüdke natuke sompu silm. Noh, ütleme nii, et päikest päris ikka ei ole. Nüüdke kerge vihma võimalus ja värki. Aga selle tüübil on brillid peas. Mis te arvate? Mis mees see on? Tagant reast mingi vend karju. See vend on pede! Ta ei jõudnud seda eed lõpetada, kui ta juba kuuli pähe sai. Tehke omad järelduse, mis tüüb see on. Järelikult autoriteet. No nii, nüüd me jõudsime kosele. Normaalne. Oh yeah. Jõu! Vaadake, kes see on siin. Frits! Ja ma juba tegin enne mingi väikse sissejuhatus ära, et lähme Amerikat püüdma. Aga kohta ma ei tea, Frits räägib. Me lähme Hara lahe äärde. Päris pea kanti. Sealt on nagu kala saadud, et lähme proovime. Jep. Seda äärd seal... Jaa, Preds on nagu enne Amerikat saanud, mina olen nulli peal, me oleme muidugi, ma ei tea mitu aastat me käinud olema, nüüd on teine äkki, teine aasta vist, teine hooaeg. Ma vist ei ole isegi mitte ühtegi võttu saanud, aga Preds on ikka välja tõmmanud neid. Mõned jah, mitte väga suured. Jaa. Aga noh, vaadates siin mingite vendade videosi, siis nad ikka tõmbavad seal. Jah. Aga noh, ma ei tea. Aga vaatame, mis saab. Just. Jõp. Aga näeme siis juba seal kuskil mere äärest. No nii, jõudsime kohale mere äärde. Peaaegu natuke vaja siit kõppida. Lähme vaatame, mis toimub. Esimene käes. Esimene käes. Mul on muidugi normaalne ripp. Vähe jäigem. Aga noh, ma usun, et kui kala ikka tahab, siis ta tuleb otsa ikka. No jõu, ma ei tea, praegu täielik vaikus, meri on kuidagi mingit soga jõhkrat täis, et kogu aeg peab konkse puhastama.
Natuke liigume edasi kuskile vaatame. Fredo on seal. Ja noh, eks paistab, tuleb midagi või ei tule. Alustasin mingi sinise landiga. Nüüd siis proovin sukkest värvi. Vaatame, kas midagi muutub. Aga merevesi on kuidagi soojemaks läinud. Eelmine kord käisime, siis oli ikka väga külm, aga praegu on päris soe. Aga noh, eks paistab. Päris sügavale siia vette tulnud, aga kala ei ole ikka saanud. Panin siis mingi teise landi vahepeal otsa siukse. Ma ei tea, on näha ka midagi. Siuke. Ma ei tea, prooviks pulli pärast. Vaatame, mis teeb. Kutsutama täiskab. Oleks mingi hea litake siit täiskab. Opa! Päris hästi lendab. No jõu! Noh, mis pull on? Pull on null või? No mingi sellele 20 meetrit töömal seal. Jah. Pistis kordi saarmas pea välja või? Saarmas või? Mõelmine saarmas või mingi vee loom või jäänud selline. Aa, okei. Tead poolt lootus midagi saarmas vajab osalikult nagu talu tagane. Ja pistis äkselt ka see kõrra tulema. Aa. Värskelt näksetada. Okei. Jah, saab korraliku möllu seal, seal poolt lootus. No jah. See on jõudis ette, noh. Kõradi paskaak, näisk. Jobu. Täis jobunah, jah. Mis siis teeb? Mida lähme teeme üks piruka ja lähme vaatame teist lõiku. Tai. Siin ma arvan, et on selle terve selle ääre siin kõradi läbi käinud. Ei imesta, jah. Ma olen varem ka näinud, noh. Ma vahepeal mõtlesin ka, et ma nägin mingit tumedat asja, aga... Jaa, tõdi, pistis pea kõrdi veest välja, et teeb korraliku möllu seal või all. Jaa. Tema mingi piirkond siin. Võibolla. Seda serva, ma järgult siin kala anna. Kalu taga. Klotki tõhad. See on välja omalt tund klots. Näed, see on suurem klots. Tasu ära unustada, et turva jalad siit jalas põlevad. Kui vahepeal on, läheb meelest ära, kui tossu või lätaka ära kuskil. Varbas saab aiget. No nii, me vaatame sinna poole kallast. Siin oli liiga palju maltsa. Kühvetasime kumbki mitu kilovest seda sitta välja, et ma arvan, et siin ei toiminud. Lähme vaatame teisel poole. Jah. No nii, jõudsime jumindale. Ja siin on vab see vaikne. Siin on ikka täielik kõrdi suvi käes. Mitte mingit... Ah, no jah, tuul oli seal. Mida perset? Üli püstol ilm on sinne. Aga nii vaikne. Ossa raiskas, see on nüüd risu ikka. Normaalselt, et risu on siin ikka maha lennanud. Vägev. Aga no, tegelikult on ikka mõnus nüüd mets küll. Väga ilus mets.
Ei, siin pool ma ei olegi käinud vist, jah. Korralik mägivärk. Siin võiks nüüd kannat ka korra taeva poole tõmmata. Wow, oh yeah! Eriti korralik. Siin pool on vapse vaikus. Küll on ilus koht. On jah, teisse kaldasse kõik uhand vist. Joppa, mõttu palju lutsu kive siin on. Nii palju lutsu kive. Oh, kuulsid või? Kala pani siit kuskilt. No ongi. Lutsuviske maailma meister võistlased või? Siin on palju lutsu kive, jah? Pommikivi. Kuula. Väga hea. See piir läheb seal üleval. Ossa poiss, siin on nii palju sipelged. Räige. Punased sipelged. Miks nüüd siin nii palju olema peab? Noh. Imelik koht üldse nii palju mingit paskare. Jaa, nii palju metalli vedeleb igal pool. Täitsa jõhker. Ma imestan, et keegi ära pole tassin nüüd. Jõu! Selles suhtes, et see...
nii pakkes. Aga ma ei ütle, mis see on.